खुरमजरी पोथामिनासी कम्युनिटी चैनल असिना ngasi puduna laksariba topic asi nahan mamangda ingkhol amasung yumfam gi matang da khudol tamjakre ingkhona leigedoriba yumfam asida karamba yumsarol sagani habisi gi matang da yumsarol gi matang da myam da khudol tamjage akhang bakram khudol tamjage tari ko adu yumsarol gi matang si khudol tamjadringi mangona na ina mangjona na wafam amtang tamjage aikoi Meetei gi yumsarol si adaki matik magun leiba mangai matam da aikoi yum sapaga sangom leidaine कोई यांग थे इन कुम युम असंग मैते युमसान लेरिसे ममंग मतमदा घरी गा लेजिंग मतमदा अहल लमनसिंगना अदुगी युमसारोल दुदा हाइतारे कोइना मदुगी नुक्सागी मिरुम ताबसे उरुम ताब मतमसिदा पुंग क्या तारे हाइब बुंग सब चाना हाइब ngambagi automatic yam chawb kok yam leina saramba matam oide but tobutabo aikoina matamgi matung ina tv thamnarakpa मतम तो दे टीवी थम कोपा अदगी लाइक लाइसु पाफम काय तुदी मपुंग फाना फजना थमगी कनो लेत्रे है तारे अदुबो मतमगी मतुंग इन ओवन बलाक्वा होजिकी मतम दे युमसारोल से एकोना कासी माई माई हामनरक तब यादबा अदुगा लमजि लेनरक तबदि इबन लेट्रिन फाउद युम मनुंग दसुम थंबा हाना दे दुम लेट्रिन गी युम सिम लापनाबगी लंबी लेरमे तारे असुमना तोबुदु हारिबा मयाम सिंगसे ममांगी लेरम युमसारोल अदुदगी खरा खरा लोइना कॉपी तौरगा सेमदोक सादोक ngaकने युंगना सांगना लेरमदगी फैरकपुगुंबा सिगुंबगी लेय अदुगा सिगी जगह सिदा सिगी मायोन सिदा ईश्वरगी खोगम हाबेदी लाइनथौ लेमिरंगी खोगम सि थमदब यादे हाबेने सिंगबसिंगदि काहेंदना युमसारोल सिदा खरा खेनरक पाइतारे अदुना कोइ मैते युमसारोलगी मतंगदा खजितंग खंगजब खरा मयामद खुदोल तमजगे तोबतबो ngasiगी थमजरिबा टॉपिक असि आई MP3 फाइन होना मयामद खुदोल तमजरके हाबेदी आई इसानि फा तोमदसु याम कना नादुना लेरे अदुना वीडियो से मपुंग फाने नमंगम जत्रे तारे अदुना आई ऑडियो साउंड ने रिकॉर्ड तौजरगा दम मयामद खुदोल तमजरके अदिन ngangjaba matamda soikiba lankiba yarongso dum ngakpigene hetare tang angangsing masangamdana nadun leibagi engonda wakhan jikhtang charangna bu khalei hetare aduna ai MP3 fine on aduma ai miyam khudot tamjagi masigi dam ngakpigene ko loinana thamjariba topic sing khudimang sing sida mayamna suggestion pipirakwa aduga comment pipirakpagi dam su ngamkhaile tena thagaso phongdokchiri ai bu wafam thamjaraga ai mayamda khudol tamjage kogi yumsarol gi matang se sin ngasi thamjari loibina de khras hangbani na ai tangkak ani thongna thamjarake tare ngasi sina hojik matamna leriba yumsarol sigi matang da thamjage karam karam mayonda angang lairik pafam thamgani karam karam mayonda tv ka thamgani yumgi yumburel na kadai da tumgani haibina singma singjing matang da sorok khra thamjage sigi matung da mu khwaide phari koina darkar leise yumburel adugi karam sahi de yum sagani haibi singsi jo ai mathang da mu thamjarake tare ngasi gi de yumsarol gi matang si अहन मतंग से मैम खुदोल तमजगे आई याम सांगना हाइजरोगे खुदोल तमजरगे को मैम अदम ताबने तामिनर युम अमा हाइबसी मी अमगुमना मगुन लेबे लेतबा राशि लेबे लेतबा अफबा फतबा अमसुंग शक्ति सुम चुमदबा हाइदना खाइरी तसेंगबनी सऊदबा शक्ति कया युम अमगी मनुंगद यावरी अमदी मदुना युम मदुदा लेरिबा मियोय सिंगद फल कया अमसु पीरी लम अमगी युमसारोल मखल मखल लेरी चिनागी फेंग सुई हाइबा युमसारोल मखल असिना नुंगसित अमसुंग इसिंगी शक्ति मगा मरी यामना लेने मदुगी अंक खोहता इमुंगदुगी लेरिबा मियोय सिंगद पीबा इथिल कया अमसु ताकली असिगुमदना मैतेगी युमसारोल सो हक्सांगी फिदुप्त साब ओइबना लमदम मसिगा चानाब सुनब युमसारोल ओइरी तबुतबु मतम मसिगी युम मनुंगदा थमनरकनिबा इरुजफम खोंगहामफम लाइरिक तमफम ओराइफम कानसिंगबा अमदी मतमगी यावल मतुंग इना दरकार ओइरकलिबा कंप्यूटर का मिथुंगफम का पूजा तोफम का अना लायंग संग का अमदी मागी मागी सिनफमगी संग का कयामा हापकलकपगी मथौसु तारी मतमगी मतुंग इना होंगलिबा लेनब युम सरकार की अमदी लनाई ऑफिस कारबार तौनब दुकान कल कारखाना अमदी करिगुंबा मखल की युम अम साबदा महय सिगी मतेंग यामना दरकार लेरकली मियोइबगी पुंसीदा संगदब यादब मरम मंगा लई मई इसिंग नुंगसित लेबाक अमसुंग अहांगबा अत्या हाइबसिनी हारिबा पोसंगसिंग असिबो नियम सुमना मदी नियम सुमना थंबगी
thawongsing adusu yummamgi leifam thokpa mawong sumna leiraba matungda khangnari taknari Yumsarol sumna sarabadi yumgi yumbu amadi yumburenbi animakki saukhatpa yaifaba fal piri imung manung lingjen managani angang singi budi losing amadi thauna saukhalakani nupi angang singna yumgi ahalna haiba ngang mataragani amadi imung adu santi amadi nungaiba fanglagani amaromda Yumsarol sumdaba fattaba oirabadi yumda leiriba miyoi sing punamak awa ana yamna nangani angang singna ahalna haiba taraknaroi amadi lamsu helagani imung manungda thaksi khasi kaya leinaraklaroi amadi maduki fal oina khana sainaba thoklani amadi irang thoklagani ihan he han bada ikoina yum amada ikoina sinariba ka singi maramda samlam nai koi amudang hana khangminagisi ahan made ikoina lairik pafam oraifam ka si yingminasi yum amagi singkhai maikaida lairik pafam ka oibana khwaidagi faba oi masigi maramdi mahusagi oiba afaba sakji singkhai romdagi changlakpana lairik tawriba angang singna fangba ngamjaduna budi loksing saukhatpa ngami lairik paraga thuna phaba ngamba angka holaga su thuna fal taba ngamhali atopa mot amadana lairik pafam ka adugi maning thangba sarukta oigani tabudabu kobru amadi santhonggi sarukti lairik pafam ka oibadi kaya pangde maramdi mafam sida ningsingba loksing pukning wakhal phaba gi mafam yamna sokpa mafam oi tabudabu lairik tofam ka si santhong ka khanongsup habidi kobrugi maikaidadi sokphate habisima koi khangminasi anisubada saksangi ka maigi maram oiriba maikaidi mairamna oiba maramna yum amagi saksang natraga sakum ka asi mairamda oibana khwaidagi fai habisi ekoi khangminasi adubu nungsit maram oiriba kobru maikaidasu sakum oiba yai fai hainasu ahalaman singna ibiramba thambiramba sanarambagi matung ina thamjage ahum subda tumpham ka yumgi yumburel natraga yumburel bigidamakta santhong maikai morang laiji maikai natragana laining tho sanamahi la sariba ka asina khwaidagi athoibeni habisi khangminasi adubu nubi masa singki tumna bagidi kobru maikai da oirabasu yai hairiba ka si mi tunglabagi tumpham ka oirabasu yai aduga kha thangba amadi nongsup thamba maikaigi mayai natraga mayai thangba sarukki mafamdasu tumpham ka oiba fai mari subada khong hampham yumgi nongchup amadi kobru maikaida letren amangsang thamba fai khwaidagi fabu maikaida kobru maikaini mairamdasu khong hampham thamba yai singkhai amadi santhong khong hampham thamba fatte haina akhang ai singna thambiramagi matung ina haijage singkhai maikaidadi afaba sakti sanglai santhong maikaidana fattaba polam singthokam oi tumbagi mayongi matangdasu akhang ai singna tongan ba lairik singda ibiramba kaya amsu thengnai lairik tamliba angang singna kok makha onduna tumhangani maramdi prithibida khwaidagi kanna singchilakliba maikai si awang miru haibisini maming leirba thwan misak dhruba tarana awang maikaigi singsinbagi sakti heli haibagi khudam oina ngalibani awangba makhaga tinaba hadi awanga makhaga tinaba haibisidi mausana oibiya yaba niyam amasu oiri asumna manga subada ekoina yengba yarisi matamgi matung ina awonbagi matung ina tv thampham ka santhong amadi singkhai maikaida tv ka oibiroidabani mairam amadi kobru maikaigi ka da tv thambigadabani hairiba singasi mamangi matamda ahalaman singna sabiramba yum singdadi koina Meetei yumsa haiduna leiriba singdadi hariba singasi ka khara khenagani adubo matamgi matung ina awon balakpana maram oraga sigumlaba hiram singasi dai koina amuk makhata na neinabani asumna ngasi ki thamjariba topic asi Yumsarol gi matang asi ahan matang ka kyona ei matang aswaida tension jage aduga mathangda amuk
ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯁꯥꯔꯣꯜꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝꯁꯥꯔꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ